Хакас хазна университедінің филология паза культуралар аразындағы палғалыс институды хакас тіліне паза литературазына чарыдылған мероприятиелер чыл сай иртіредір. Оларның санында диктант пазары полча. Пу кӱн пастағы паза пизінҷі курстарның студенттері, прай 18 кізі, искін чоохта чаҷында хайди орта пас полчатханын пазох сыныхтап кӧрділер. Кӧп сабазы хакас филология кафедразының ӱгренҷілері полчалар. Диктантты хығырған чииттерге таныс кізі — оларның ӱгретчілері Марина Медведева. Прай сӧстерні тыыда маңзырабин читірерге кӱстенген ол. Пӱӱн Валентина Шулбаеваның пу пістің хакас чонның кибірлеріне чарыдылған текст. И ол анда нинҷе-нинҷе кибірдеңер пасча, мин пала ӧскірҷең кибірні алып алғам. Пу, ноғадаңар пу текст минің кӧңніме кірген, анда кӧп, ниме, сӧспектер учурапча. Ол, мин сағынчам, ол пістің чиит, ниме, чонға, ниме, туза полар. Паза пу кічіг паланы хайди ӧскірҷеңнер мының алнында, ниме чарир полған, ниме чарабас полған, пістің чииттерге ол актуальный тема тіп сағынып, мин ол текстті, ниме, таллап алғам. Хығырылған текстте прай 152 сӧс полған. Ол улуғ класстар ӱгренҷілеріне килістіре саналча. Пірее пілістіг нимес удаа тузаланылбинчатхан сӧстерні ӱгретчі доскада азынада пас салған. Чоохтирға кирек, пу сыныхтағлығ тоғыс сидік полбаан. Мында ӧӧнінде танығларға хайығ айландырылған. Мин сағынчам, мағат, что иртірчелер мындағ диктанттар чазы. Потому что, ну, хайди тирге, школада матап сыныхтапчалар тетрадьтарда, ну, орфографияны, а институтта уже тетрадьтарда сыныхтапчалар лекцияларда. И сағынчам, чахсы, что иртірчелер, прай, ну, студенттерді, как бы, орфографияны, анаң кӧрчелер хайди, ну, орта пазарны, кӧрчелер хайди уже студенттер алҷаастыр могут идерге, как бы. Диктант салтары 6 сентябрьда чарлалар. Сыныхтағлығ тоғыста пасхан полған на студентке сертификат пирілер, иң артыхтарына алғыстығ пічіктер читірілер. 12 сентябрьда филология институды хакас тілінің кӱніне чарыдып, ідӧк ӧтік хығырығҷылар мариин иртірер. Аның араласчылары пос тілінең орта, сіліг чоохтанар.